12 февраль һәр башҡорт өсөн мөһим көн. Рәми Ғариповтың тыуған көнө. Ошо уңайҙан республикабыҙҙа бик күп саралар, конкурстар үткәрелә һәм Тамыр телеканалыбыҙ ситтә ҡалманы. Рәми Ғариповтың тыуған көнөндә Тамыр телеканалы өр-яңы проект тәҡдим итте. Ул ут студия тип аталды. Бында беҙ Гөлгөнә апай, Тамыр йыр студияһы менән бергә беҙҙең тоғро дуҫтарыбыҙ өсөн бөйөк шағирыбыҙҙың тормошо, ижад юлы тураһында онлайн форматта һөйләшеү ойошторҙоҡ. Уның шиғырҙарына яҙылған йырҙарҙы башҡарҙыҡ. Тынғыһыҙ көндәрҙә яндым, һоҙ төндәрҙә күрсәм мин барын. Әйткәндәй, беҙҙе бәйләнештә социаль селтәрендәге Тамыр төркөмөндә һәм Инстаграмда Тамыр аккаунтында ҡарарға мөмкин ине. Бүгін беренсе тапҡыр шундай онлайн форматта Тамыр телеканалы концерт ойошторҙо социаль селтәрҙәрҙә. Был инде сынапта беренсегә булды. Беҙҙе тамашасыларыбыҙ ҙа ҡарап, беҙҙе дәртләндереп, беҙгә комментарийҙар, лайктар ҡуйып ултырҙы. Әлбиттә, был сәхнәләге концерт түгел инде, әммә онлайн был бөтөнләй икенсе үтте. Инде бер тында ғына үтеп китте. Онлайн концертыбыҙ 1 сәғәт дауамында барды. Тамашасылар араһында Рәми Ғариповтың «Сыңрау торна» исемле яңы китабын да уйнаттыҡ. Тура эфир бөткәс, үҙебеҙҙең тәьҫораттарыбыҙ менән дә бүлешеп үттек. Тура эфир миңә бик ныҡ оҡшаны, күңелле булды. Һөйләгәндә әҙерәк тулҡынландым, ә йырҙағанда күңелле итеп йырланым. Сөнки беҙ йырлай беләбеҙ. Кадр артында беҙ йырлаған ваҡытта режиссерҙар, операторҙар, Ләйсән апай, Айым Радиковна бейеште, йырлашты. Беҙгә бик күңелле булды. Ҡурҡыуышымдан шиғырҙы әҙерәк кенә оноттом, әммә Тамырға мин ныҡ рәхмәтлемен ошондай яңы проекттарға. Дуҫтар, һеҙ беҙҙе ҡарап өлгөрмәгән булһағыҙ, ҡайғырмағыҙ. Тиҙҙән ошо онлайн концертыбыҙ Тамыр һәм Башҡортостан юлдаш телеканалдарында күрһәтеләсәк. Беҙҙең менән бергә булығыҙ. Менә шулай онлайн концерт үтеп китте. Дуҫтар, беҙ үҙебеҙҙең шағирҙарыбыҙҙың ижадын өйрәнергә, улар менән ғорурланырға тейешбеҙ. Шулаймы, ҡыҙҙар, егеттәр? Әйе! Фатима Сандбулатова, Римзат Билалов. Тау-тау хәбәр!